أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Сацийра вай? ХӀа? ظلمونا. Ца кхуьйгӀа. وما ظلمونا или. وما ظلمونا. ظلمونا. Цара вай дагадийцинарг ду, я юха ца дуьйцу ца Ӏа вай, وما ظلمونا, суна цара зулам ца дира, суна, АллахӀ ша ву кхуьйцург. ولكن كانوا أنفسهم, шайн догӀмашна, يظلمون, шайн догӀмашна зулам деш бара, шайн догӀмашна зулам дина цара. КхидӀа боху тафсирехь: في الكلام حذف واختصار. في الكلام, то есть хӀинца вай дуьйцуш долу къамелехь, حذف, حذف удаление боху ду, юкъара дешнаш дӀадахар боху ду шуна, واختصار сокращение боху ду. И хӀун боху ду, хӀун боху цо? أي فكفروا بهذه النعم. То есть цара керстанал дира цара хӀокху ниӀматашца. ХӀара ду боху, как бы удалить дина цу юкъара дӀадаьккхина долуш санна ду боху. وما ظلمونا بالكفر. Суна зулам ца дира цара шайн куфралца. ولكن ظلموا أنفسهم. Шайн догӀмашна зулам дира цара, لأنهم, хӀунда аьлча, عرضوها لعذاب الله. ХӀунда аьлча цара шайн догӀмаш подвергнуть дира Делан Ӏазапан. ووبال العصيان عائد عليهم. وبال боху, бала боху ду шуна, тӀаккха результат боху ду шуна, иштта маьӀнаш ду шуна. То есть ووبال العصيان, то есть церан Ӏеса хилар, и Ӏеса хиларна церан бала буй, и Ӏеса хиларна церан бала عائد عليهم, царна шайна тӀе йоьдуш ю боху. То есть уьш Ӏеса хилла, АллахӀан Ӏеса хилла уьш, ну и результат церан хуьлуш болу бала, я проблема царна шайна хир йолуш ю, царна шайна тӀе йогӀуш ю боху. وإنما وقعوا في أرض التيه, кхидӀа боху, وإنما وقعوا في أرض التيه, تيه вай ма аллара пустыня яра, то есть иза пустыня чу эгнабара уьш, иза пустыня чохь бисина бара уьш, хӀунда бисина бара? مدة 40 سنة, то есть на 40 лет иза чохь бисина бара уьш, بسبب, хӀунда аьлча, بسبب معصيتهم لنبيهم, хӀунда аьлча по причине боху ду шуна, цара шайн элчан, Ӏалайхиссалам, Муса пайхамарна дуьхьал бовлар бахьана долуш, цуьнца Ӏеса хилар бахьана долуш бисина бара уьш боху. Ӏеса муха хиллера уьш боху? بسبب معصيتهم لنبيهم وقولتهم الشنيعة. ТӀаккха церан боьха долу цара дош алар бахьана долуш а дара иза, حين أمرهم, Муса пайхамарс церан омра динчу хенахь, أن يدخلوا أرض الجبارين, чугӀо аьлла, джаббаринаш, великанаш бу шуна хӀокху буьйцуш берш, Байтул-Макъдис чохь хилла болу, церан город ю уьш чохь болу, ма Байтул-Макъдис ю хӀокху буьйцуш ерг, цу чу гӀо аьллачу хенахь, цара аьлла долу боьха дош бахьана долуш дара иза. فقالوا له, цара цуьнга элира, Муса пайхамарга элира цара, то есть тӀом бан беза вай, джихад дан деза, уьш шуьра арабаха беза аьлча, цара хӀун элира цуьнга? إنا, баккъала тхо, لن ندخلها, тхо цӀа гӀур дац цу чу, أبدا, цӀа гӀур дац, ما داموا فيها, ما داموا فيها аьлча, уьш цу чохь мел бу, пока они там, ما داموا فيها, то есть في هذه المدينة، هؤلاء الجبارون. КхидӀа боху цара: فاذهب أنت, хьо гӀо, وربك, хьайн Делица, فقاتلا, шу шиъ дӀаталат, إنا هاهنا قاعدون, тхо баккъал хӀокху собар деш хевшина Ӏийр ду аьлла цара. Шайга тӀом бе аьлча, хьо гӀо хьайн Делица аьлла цара. فقاتلا, مثنى мишта йоьдуш ю? فقاتلا أنت وربك. فكان عقاب الله لهم على هذا التعنت والعصيان. فكان عقاب الله لهم, то есть царна бекхам хӀун хилира боху, царна бекхам хилира, على هذا التعنت, تعنت упорство, упрямство боху ду шуна. То есть из-за этого упрямства والعصيان, хӀара Ӏесалла бахьана долуш, хӀун хилира царна, хӀун бекхам хилира царна? АллахӀа боху кхидӀа кхечу аятехь, قال, АллахӀа элира: فإنها, то есть هذه المدينة, Байтул-Макъдис ю иза, محرمة عليهم, царна хьарам ю, то есть цу чу баха йиш хир йолуш бац уьш, 40 سنة, 40 лет цу чу баха йиш хир яц церан. То есть исс моментехь чу ца бахар бахьана долуш, АллахӀа пустыни чохь скитаться дан бахийтина уьш. يتيهون في الأرض, то есть скитаясь по земле, то есть в пустыне боху ду шуна. ХӀара кхечу аятера ду шуна, син деанарг дуй, кхин аяташ ду шуна хӀокхахь дуьйцуш дерш. КхидӀа боху: وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. Ас элира, قلنا, вай ма-аллара, ас, суна тӀе долуш ду АллахӀ. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. Ас элира, чудовла хӀокху, قرية деревня ю, хӀокхахь Байтул-Макъдис ю шуна. То есть после того, как они 40 лет пробыли в пустыне, цул тӀаьхьа ду шуна хӀара уже. Ас элира цаьрга, и вот я сказал, муха элира вай, وإذ боху, и вот аьлла санна перевод йийр ю вай аьлла. Ас цаьрга элира, то есть дагаяйча хӀара хан боху ду шуна, хӀара хан дагаяйча. فكلوا منها, аша яа яа иза город чуьра, иза деревня чуьра, حيث شئتم, шайн лаьачера, رغدا, дуккха боху ду шуна, шайн кӀордаллалц, шайн лаьаг яа юуш цу чу гӀо, элира АллахӀо цаьрга. أي واذكروا أيضا, аша шайн дагаяийта, аша хьахае, نعمتي عليكم. نعمتي عليكم, ас шуна дина долу ниӀмат. وقت قولنا لآبائكم. Маца дарий? وقت قولنا, то есть ас аьллачу хенахь шун дайшка. То есть хӀорш элча волчу хенахь хилларш бу, уьш ма бац иза беш. Шу бохуш дуьйцуш дерг ду, то есть шун дайш боху доху, вай хьалха ма-аллара. То есть аша дагаяийта, хан дагаяийта, ас шун дайшка аьлла долу хан. وقت, في وقت аьлча муха дара, وقت, في الصباح صباحا аьлча муха ду, иза ду шуна хӀокхахь. وقت قولنا لآبائكم ادخلوا هذه البلدة. Чудовла хӀокху город чу гӀо, بيت المقدس, то есть Иерусалим ю шуна Байтул-Макъдис, بعد خروجكم, после того, как вы вышли, من أرض التيه, то есть и пустыни чу шу арадевллачул тӀаьхьа. وكلوا من خيراتها وثمارها, аша яа яа иза город чохь йолу диканаш, цуьнан чохь болу стоьмаш баа баа, أكلا هنيئا واسعا, то есть гӀоза яарца, вай муха элира хьалха أكلا هنيئا, то есть гӀоза яарца, мела шуна пайда болуш яарца, واسعا, дуккха яарца. КхидӀа боху: وادخلوا الباب, то есть шу иза неӀархула чудовла, иза город чудолчу хенахь, سجدا, ساجدين аьлча муха ду, жамӀ ду шуна хӀокху سجدا. سجدا, سجد, ساجدون, цхьа маьӀна ду шуна. То есть سجدا, сужуд дина долуш, то есть АллахӀна хьалха охьатаьӀна чудовла, элира цаьрга АллахӀо. وقولوا حطة, аша ала ала حطة, حطة боху, я АллахӀ, тхуна гечдехьа, и чулоцуш, иштта дош ду шуна, حطة, тхуна гечдехьа боху ду шуна иза. Вай тафсирехь, иншааллахӀ, хьахо дуй. КхидӀа боху, аша нагахь санна и дой, нагахь санна, نغفر لكم, احفظ الله يحفظك дуй, и ду шуна хӀокхахь, نغفر, نغفر لكم, ас шуна гечдийр ду шуна, خطاياكم, шу къинош. وسنزيد المحسنين, ас совбохур бу шуна диканашца, дуккха ял яларца, المحسنين, то есть диканиг деш болу нах буй, царна ша кхин дуккха даржаш лур ду боху АллахӀо. أي ادخلوا باب البلدة المقدسة, шу чудовла иза неӀарехула, хӀокхахь مقدسة, священный боху ду, Байтул-Макъдис, то есть священный город боху ду иза. Байтун дом дац шуна хӀокху лаьаш дерг. ТӀаккха ادخلوا باب البلدة المقدسة, то есть священный йолу город неӀарехула чудовла, ساجدين لله, АллахӀан сужуд деш, شكرا له, цуьнан шукар деш, то есть и сужуд хӀунда деш ду, цуьнан шукар деш, على خلاصكم من الضياع, то есть шукар деш, على خلاصكم, то есть шу цо спасти дар бахьана долуш, خلاص хӀокхахь как бы кӀелхьардахар боху санна ду шуна, على خلاصكم من الضياع, ضياع, потеря боху ду. То есть уьш до пустынехь бара потерянный, то есть и цу хӀуманах АллахӀо спасти бина уьш, цундела цуьнан шукур деш, сужуд де аьлла АллахӀо цаьрга. وقولوا حين دخولكم, аша ала ала шаьш чудолчу хенахь, رجاؤنا, тхо сатуьйсуш ду, رجاؤنا, то есть наша надежда боху ду, رجاؤنا, يا رب, أن تحط عنا ذنوبنا. رجاؤنا يا رب أن تحط, حط боху, къинош дӀадахар боху ду шуна, حط дӀадахар боху ду шуна хӀокхахь. أن تحط عنا ذنوبنا, я АллахӀ, тхо сатуьйсуш ду, ахь тхан къинош дӀадахарна сатуьйсуш ду тхо. ТӀаккха, то есть, аша и алахь, хӀара уже ответ ду шуна. نغفرها لكم, тӀаккха ас шуна царна гечдийр ду шуна, боху АллахӀо. وسنزيدكم ثوابا, ас шуна луш болу мела совбоккхур бу шуна. وكلمة حطة, حطة бохуш дерг, и дош كلمة رجاء, كلمة رجاء واستغفار. Иза сатийсамана, гечдар дехна дош ду и боху, массо а хӀума чулоцуш. كقول المؤمن أستغفر الله, то есть муъмин стага астагӀфируллахӀ аьлча муха ду, иза ду боху и حطة. وقولوا حطة аьлча, то есть шен АллахӀе гечдар доьхуш чудовла бохург ду и боху. Иза дешо чулоцуш ду шуна иза. КхидӀа боху: فبدل الذين ظلموا. Хийцира иза зуламе болу наха и дош дуй, хийцира боху. Стенца хийцира цара? قولا غير الذي قيل لهم. Шайна аьлла доцуш долу дешнаций хийцира цара. حطة аьлла боху АллахӀа, цара и дош хийцира кхечу дешца боху. Кхечу дешца хийцира цара и боху. أي غير هؤلاء السفهاء الظالمون. ХӀокху Ӏовдал болу, зуламе болу наха хийцира, المستهزئون بأوامر الله, Делан омаршца ца безаш болчу наха хийцира, القول, АллахӀа шайга аьлла долу дош а, فدخلوا يزحفون. فدخلوا يزحفون. Кха уьш чубевлира, يزحفون аьлча, текха текхаш бохург ду шуна. Кха زحف, то есть ползание. على مقاعدهم. مقاعد тӀехьа йина шу шуна. То есть тӀехьа охьа а хевшина, иштта текхаш чубахара уьш боху. СубхьаналлахӀ. بدل السجود, вместо сужуда боху. То есть АллахӀа сужуд деш чубовла аьлла цаьрга, уьш, наоборот, тӀехьа букъаш тоьхна, охьа а хевшина, текха а текхаш чубахана. بدل вместо бохург ду шуна. وهم يقولون مستهزئين. Цара ала а олуш, чубоьдучу хенахь ала а олуш, مستهزئين, ца безаш, издеваться деш, حنطة. حطة аьлла цара, حنطة аьлла. حنطة пшеница ю вай ма хаъара. То есть حطة ца аьлла цара, ле حطة дарий, хӀун дара, дисала суна. حطة метта حنطة аьлла цара, короче. То есть пшеница бохург ду. И цхьа маьӀна долуш хӀума дац шуна, то есть шайга аьлларг ца алархьама аьлла хӀума ду шуна цара, حنطة. أو حبة في شعرة, ду хӀокхахь яздина, في شعيرة хила дезаш ду шуна хӀокхахь, ошибка ду шуна. То есть حنطة аьлла цара, либо, то есть хӀокху шина кепара дийцина ду, أو حبة في شعيرة, شعيرة ячмень ю шуна. То есть кха зерно в ячмене бохург ду, зёрнышко бохург ду, حبة зёрнышко ду в ячмене. То есть и аьлла цара, важа аьлла цара, шиннах цхьаъ аьлла цара. بدلا من حطة, то есть вместо, и حطة ала дезаш меттана, то есть тхуна гечде ала дезаш меттана, пшеница, зёрнышко бохуш чубахана уьш, тӀехьа охьа а хевшина. Цига тафсираш кхин хир ду, дуккха а ду, хӀокхахь дерг вайн тоьар ду, иншааллахӀ. КхидӀа боху: فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء. Ас тӀаккха охьадоссийра и зуламе нахана, иштта чубахча Ӏад ца битина уьш АллахӀа хӀокхахь. Уьш иштта чубахча ас царна тӀедоссийра رجزا, رجز бохург боьхалла ю, ша грязь бохург ду, хӀокхахь Ӏазап аьлла маьӀна ду шуна цуьнан, Ӏазап. رجزا من السماء, лакхара Ӏазап охьадоссийра царна. ХӀун Ӏазап ду, вай дуьйцур ду, иншааллахӀ. بما كانوا يفسقون. بما аьлча بسبب, то есть по причине того, что они были يفسقون, фасикъ нах уьш хилар бахьана долуш. Фасикъ муха, мила ву? АллахӀа бохург ца деш верг ву. Иштта уьш хилар бахьана долуш, цара и боьхаллаш лелийча, АллахӀа царна тӀе Ӏазап доссийра-кх. أي أنزلنا عليهم, ас царна тӀедоссийра, عذابا شديدا من السماء, чӀогӀа хила долу Ӏазап стигалара. وهو الطاعون, боху, طاعون чума бохург ду шуна. Чума ю и АллахӀа царна тӀе йоссийнарг. وهو الطاعون بسبب عصيانهم, церан Ӏесалла бахьана долуш, وخروجهم عن طاعة الله, Делан муьтӀахь хиларна уьш арабовлар бахьана долуш. قال المفسرون, муфассирш, муфассирш муьлш бу, толковательш Къуръанан, цара боху: وقد مات بالطاعون, иза чумаций белира хьуна, منهم, церах, في ساعة واحدة, цхьана сахьт чохь, 70 ألفا, 70 тысяч стаг велира боху. Ма дукха хилла уьш хилий. وإذ استسقى, кхидӀа и дӀаделий шуна. وإذ استسقى, и вот, وإذ вай ма-аллара, استسقى аьлча, хи дехар бохург ду шуна, догӀа дехар. Салатул истискъа дуй, догӀа доьхуш долу ламаз. وإذ استسقى, дийхира, и вот дийхира, Муса, Мусас дийхира, لقومه, шен къомана, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Ас тӀаккха цуьнга элира, элира бохург ду, внушить дира, тоха аьлла, اضرب بعصاك, хьайн дечканца, الحجر, цхьа тӀулг хилла, хӀинца цхьа конкретно муха тӀулг бу, хӀун тӀулг бу, вай кего дац, любой цхьа тӀулг бу, любой аьлча цхьа определённый тӀулг. Цу тӀе хьайн гӀаж тоха элира АллахӀа, внушить дира цунна. فانفجرت منه. فانفجر аьлча аратуьйр боху ду шуна, انفجر, то есть взрываться боху ду, аратуьйр, منه иза тӀулг чуьра, اثنتا عشرة عينا. ТӀаккха 12 источник аратуьйр боху, 12 источник аратуьйр боху. ТӀаккха, أي اذكروا يا بني إسرائيل, хӀай бану Исраилаш, аша хьахде, аша дагадаийта, حين طلب موسى, хан дагаяийча, и момент дагаяийта, Муса пайхамарс дехна долу, من ربه السقيا لقومه, шен Делегара السقيا, хи ду ша, хи дехар, لقومه, шен къоман и хи дехна йолу хан, то есть догӀа дехна йолу хан дагаяийча боху. فقلنا له, тӀаккха ас цуьнга элира: اضرب, ахь тоха, بعصاك الحجر, хьайн дечканца, хьайгахь йолу Ӏасанца цхьана тӀулга тӀе Ӏаса тоха. فتفجرت منه, тӀаккха цу чуьра аратуьйхира иза тӀулг чуьра, عيون, عيون الماء, то есть источники воды боху ду шуна. Муха аратуьйхира? بقدر قبائلهم, بقدر, то есть церан число хьаьжжина боху ду шуна. Соответственно числу قبائلهم, церан народаш вай хьалха ма иза 12 колено элира кхо, церан 12 род. قبائل, церан родаш ю шуна, то есть قبيلة ша племя боху ду, церан родаш ю шуна кхуьйсуш. То есть بقدر قبائلهم, церан племяш ю, церан родаш ю, 12 хила, уьш цаьрга хьаьжжина аратуьйхира боху источникаш. بقدر قبائلهم الاثنتي عشرة, то есть уьш мел яра? 12 яра уьш. اثنتي عشرة. وهذه إحدى النعم العظيمة عليهم. ХӀара ю царна дуккха хила йолу, сийлахь хила йолу ниӀматех кхин цхьа ниӀмат ду хӀара боху. حين كانوا في التيه. ХӀара цхьаьна и ду шуна: وهذه إحدى النعم العظيمة عليهم حين كانوا في التيه الصحراء وعطشوا عطشا شديدا. ХӀара момент, уьш до, иццехь хилла момент ю шуна, цу ма-аллара, пустынехь хилла момент ю, 40 шарахь Ӏаматиг ю, иццу хенахь хилла ду хӀара. ХӀокху жиммал цӀе хӀара дуьйцуш, важа дуьйцуш иштта дийцина ду, но цхьа хьакъ галда хӀума дац шуна, Къуръан чохь иштта моменташ дукха ю шуна. وهذه إحدى النعم العظيمة عليهم حين كانوا في التيه الصحراء. То есть хӀара царна кхин цхьа ниӀмат ду, дина долу уьш болчу хенахь, пустынехь, الصحراء, иза пустыня ю шуна. ХӀокху как бы название йолуш санна дуй, الصحراء, ну, иштта мегар ду шуна. وعطشوا عطشا شديدا, уьш хьагга беллера чӀогӀа, عطشا شديدا, чӀогӀа хьагга беллера уьш, كادوا يهلكون معه، مع العطش. То есть герга бара уьш хӀаллакьхила, иза хьагал бахьана долуш. Иза хьагалца хӀаллакьхила герга бара уьш боху. КхидӀа боху: فدعا موسى ربه, тӀаккха Мусас доӀа дира шен Аллахе, шен Делега, أن يغيثهم، أن يغيثهم, أغاث аьлча догӀа даийтар боху ду, أن يغيثهم ويسقيهم. Или ويسقيهم، أن يسقيهم аьлча нийса ду шуна. То есть Муса пайхамарс доӀа дира шен Делега, шайн догӀа даийта аьлла, шаьш шайна хи ло аьлла. فأوحى الله إليه, Аллахо цунна внушить дира, أوحى الله إليه أن يضرب الحجر, тӀулга тӀе шайн и Ӏаса тоха аьлла, цхьана тӀулга тӀе Ӏаса тоха аьлла внушить дира цо, فتفجرت منه عيون الماء, тӀаккха иза тӀулг чуьра аратуьйхира хьуна источники воды, то есть татолаш аратуьйхира, كأنها أنهار جارية, как будто бы уьш дош санна, хӀокху лаьтта тӀехь лелаш долу кхин йолу рекаш дуй, иштта аратуьйхира уьш боху, иштта дара уьш боху, речкаш санна. Цхьа жимма разница ю царна юкъахь. КхидӀа боху: قد علم كل أناس, أناس, ناس, цхьа маьӀна ду шуна. قد علم كل أناس аьлча, то есть къабилаташ ю церан 12 йолу, كل أناس, цу уьш бу шуна кхуьйсуш верг. قد علم, хиира, كل أناس مشربهم, массо а иза нахана, то есть массо а церан группанашна, مشربهم, шаьш хи мала дезаш йолу меттиг. То есть каждычун шен-шен ара ма тоьхна, массарна йовза а йовзара уьш боху шайнаш. أي علمت كل قبيلة, то есть каждый роддан хиира, وكل جماعة, массо а группана хиира, مكان شربهم, шаьш хи мала дезаш йолу меттиг. فلا يشركهم, цхьа а цаьрца соучастник вацара, цаьрца цхьана меттера мала ца дезаш церан молуш, فيه غيرهم, то есть уьш воцург, то есть хӀара вайниг ю, например, 12-гӀа цхьа, вайций хӀокху чуьра молуш участвовать деш кхин цхьа а вац, короче. Каждыйниг шен-шениг молуш ву. وإنما قال, кхидӀа боху, وإنما قال, баккъал Аллахо аьлла, مشربهم, то есть шен хи молу меттиг, ولم يقل عينهم, ца аьлла, каждычун шен-шен источник яра ца аьлла боху. И хӀунда боху хӀинца хӀокхо. للإشارة إلى معجزة أخرى. Указать дархьама кхин цхьа муӀжизат вайн гайтархьама боху, кхин цхьа чудо вайн гайтархьама, иштта аьлла боху АллахӀа иза. И хӀун ду боху? حيث, так как боху ду вай, حيث حدث مع انفجار الماء, так как гучуелира хьуна и кхиа аратохарца гучуделира جداول, канал, каналаш боху ду шуна, جداول. Каналаш дуй, хи чохь дӀадоьдуш долу каналаш, потоки боху ду шуна. حيث حدث مع انفجار الماء, то есть хи аратохарца гучудевлира جداول, то есть цхьа потокаш, цхьа каналаш арадевлира, جرت بالماء, шен чохь хи дӀадоьдуш долуш, كالعيون التي تجري على سطح الأرض. ХӀокху дуьнен тӀехь вайн гагуш дӀалелаш долу кхидолу речкаш дуй, على سطح الأرض аьлча, на поверхности земли боху ду шуна. ХӀокху дуьнен тӀехь вайн гагуш дӀалелаш долу речкаш дуй, церах тера арадевлира боху. ХӀокхахь хӀинца иштта хӀунда боху аьлча, объяснить до вай. То есть муӀжизат мичахь ду хӀокхахь? То есть цо хӀун боху, مشربهم хӀунда аьлла, عينهم хӀунда ца аьлла боху хӀокхо. То есть хиш аратуьйхира, речкаш аратуьйхира аьлча, муӀжизат боху цо иштта хӀунда аьлла. То есть просто речкаш ара ца тоьхна, шайн хи мала аьттонаш болуш цхьа вариант ю, то есть, каждый, не просто река, а именно хи мала аьтто болуш аратоьхна боху уьш. То есть جداولаш гучуйовла боху, جداول, جدول боху ду, каналаш, то есть хи мала атта долуш. Шайн тӀе ваха хи хьаэца атта долуш, каналаш аратоьхна, просто хиш ара ца тоьхна боху. Иза муӀжизат ю, просто так хиш дац аратоьхна. ТӀаккха шайн чохь хи лелаш долуш, хаза хи лелаш долуш ду уьш, хӀокху дуьнен тӀехь вайна гуш, дуьнен тӀехь лелаш долу кхидолу речкаш санна, шайн чохь хи лелаш долуш, ну, мала атта долуш аратоьхна уьш боху. Цундела муӀжизат ду боху иза, цундела боху шуна хӀокхахь иштта. Дим хьовзийна аьлла оха, ну, цхьа а хала хӀума дац шуна, иншаАллахӀ. КхидӀа боху. كلوا واشربوا, аша даа а даа, аша мала а мала, من رزق الله, АллахӀа шайн делла долу рицкъанах, ولا تعثوا في الأرض, дуьнен тӀехь бохамаш ма лелабе, مفسدين, مفسدين тӀечӀагӀдеш аьлла ду. لا تضرب ضربا аьлча муха ду, لا تضرب ضربا, то есть ма тоха тогӀарца. عطشوا عطشا شديدا муха ду, иза ду шуна, ولا تعثوا في الأرض аьлча тоьаш дара, бохамаш ма бе дуьнен тӀехь. مفسدين кхин тӀечӀагӀдеш боху, и бохамаш барца ма бе дуьнен тӀехь. أي كلوا مما رزقكم الله تعالى, аша даа шайн АллахӀа делла долчу хӀуманах, من المن والسلوى. И хӀун ду вай хьалха дийцинарг ду, من المن والسلوى, манна, салва яа шайн. АллахӀа царна охьайоссуш хилла. واشربوا من هذا الماء العذب. Аша мала а мала хӀара, عذب, и боху ду шуна, вот, пресная вода боху ду шуна, عذب. То есть хӀара пресная вода дуй, шуна аратоьхна долу. Иза мала а мала, ولا تطغوا, ولا تطغوا, то есть бохамаш ма бе, несправедливость ма лелае, في الأرض, хӀокху дуьнен тӀехь, بأنواع البغي والإفساد, разными, بغي вай ма аллара, тӀехвийлар, несправедливость ду, и разные несправедливостца, والإفساد, разные бохамашца хӀокху дуьнен тӀехь и гӀурт ма кегабе аьлла цаьрга АллахӀа. ТӀаккха цара боху, тӀаккха аьлча и дӀадели, кхидӀа боху цара: وإذ, и вот, قلتم, аша элира, дагадаийта шайна, аша шайн дайша аьлла долу хан боху ду хӀара: وإذ قلتم يا موسى, хӀай Муса, لن نصبر, тхо цкъа а реза хир дац, тхо собаре хир дац, тхо мегар дац, على طعام واحد, цхьа яам юуш Ӏалур дац шаьш аьлла цара. أي وتذكروا يا بني إسرائيل, аша дагаяийта шайна, хӀай бану Исраилаш, عنادكم, шайн упрямство дагаяийта шайна, لنبيكم موسى, шун Муса пайхамарца аша йина йолу, حين قلتم له, аша аьллачу хенахь дарий, маца дарий, аша аьллачу хенахь, له وأنتم في الصحراء, шу иза пустынехь долуш аша аьллачу хенахь дарий, تأكلون من المن والسلوى, АллахӀа шайн стигалара охьайоссуш йолу манна, салва юуш хенахь дара и боху. لن نصبر على لون واحد من الطعام, тхо реза хир дац, тхо собаре хир дац, цхьа вид яам юуш Ӏа. لون вай ма аллара цвет ю, вид боху ду. СубхьаналлахӀ. فادع لنا ربك. Цара элира: فادع, ахь доӀа де, لنا ربك, хьайн АллахӀе, хьайн Деле тхуна доӀа де, يخرج لنا, тӀаккха тхо цунна арадохур дара, احفظ الله يحفظك, опять же. То есть فادع, يخرج, цхьаьний ду шуна, يخرج жазм цундела ду шуна. فادع لنا ربك يخرج لنا, тӀаккха тхо цунна арадохур дара, مما تنبت الأرض, хӀокху латто хьалакхиош долу хӀума дуй, أنبت, растить боху ду. То, что выращивает земля боху ду иза. То есть АллахӀа тхуна лур дара, хӀокху латто хьалдоккхуш долу хӀума. То есть тхо лаьттара хьалайолуш хӀума еза тхуна бохург ду шуна иза. Хьан стигалара ялош ерг ца еза тхуна, латта болу хьайолуш ерг еза тхуна. Езаш ерг хӀун ю, субхьаналлахӀ? ЛадогӀалаш. Лан, мичахь ву со? من بقلها. بقل ша травы, растения, зелень бохург ду шуна, овощи бохург ду шуна, любой лаьттара хьалайолуш овощ ю церан олу шуна. من بقلها, то есть من بقل الأرض бохург, то дуьнен тӀера овощах еза тхуна боху цара. КхидӀа хӀун боху, то есть перечисление хӀун овощ ю. وقثائها, قثاء, наьрс ю шуна. Наьрс еза тхуна. وفومها, семарсекх беза тхуна. وعدسها, чечевица бохуш цхьа даар ду. وبصلها, хох беза тхуна аьлла цара, субхьаналлахӀ. أي ادعوا الله, то есть, тафсир ду, أي ادعوا الله, то есть, ахь доӀа де, хӀай тхан Муса, أن يرزقنا, тхуна АллахӀо ло аьлла, غير هذا الطعام, хӀара тӀом, хӀара яам доцуш кхидӀа ло аьлла доӀа де тхуна. غير ذلك الطعام, то есть хӀара даар доцуш кхидӀа ло тхуна, доӀа де тхуна, فقد سئمناه, тхуна кӀордийна аьлла цара. سئم — надоедать. فقد سئمناه, то есть АллахӀо луш дерг тхуна кӀордийна. ونريد ما تخرجه الأرض, тхуна деза хӀокху дуьнено, то есть латтано хьаладоккхуш дерг, лаьттара хьаладолуш дерг деза тхуна, элира цара. من أنواع البقول, то есть разные овощи еза тхуна. من الخيار, خيار наьрс ю шуна, قثاء خيار цхьа маьӀна ду шуна. والثوم, فوم ثوم, чеснок бу шуна. والعدس, чечевица, والبصل, лук, иза беза тхуна, элира цара. فقد كانوا, кхидӀа муфассиро боху, فقد كانوا, уьш бара хьуна, أصحاب مزاج فاسد, уьш бара хьуна مزاج, характер бохург ду. Боьха характер йолуш, галъяьлла характер йолуш нах бара шуна уьш боху. كرهوا المن, царна ца езара المن. Вай манна хӀун ю бахара, моз санна йолуш цхьа дика мерза хӀума хилла иза. كرهوا المن وهو طعام حلو, иза мерза даар ду, يشبه العسل, тӀаккха моззах тера долуш. وكرهوا السلوى, салва ца езара царна, وهو أطيب لحوم الطير. Иза уггар дика, тӀаккха птичий жижигах уггар дика жижиг ду и боху. И ца дезара царна боху. وطلبوا بدلهما, цара дийхира вместо этих двух, то есть манна ва салва метта цара йийхира хьуна العدس, чечевица, والثوم والبصل, чесноккий, луккий. ولا غرابة في ذلك боху. Цецвуьйлуш хӀума дац шуна боху. ولا غرابة في ذلك, то есть цхьа цецволуш хӀума дац боху ду шуна, غرابة, ша цхьа странный хӀума боху ду. Ничего странного боху ду иза. فإن من فسد عقله, баккъалла шен хьекъал галдаьлла волу стаг, فسد مزاجه, цуьнан характер галъер ю боху. То есть шайн хьекъалш галдолу нах бара уьш, цундела церан характерш церан кийра бег галбаьлла церан боху. فالبصل عندهم, то есть лук у них, царна гергахь лук, царна гергахь хох, أطيب من العسل, моззал гӀоле хета царна боху. والعدس, чечевица, أطيب من اللحم, чечевица гӀоле хета царна жижигел, то есть вообще галъелла дуррагаш уьш боху ду иза. يا له من حمقى جهلاء. يا له من حمقى جهلاء ду шуна хӀокхахь. То есть, ма чӀогӀа Ӏовдал, ма чӀогӀа Ӏовдал нах бу уьш боху ду шуна. حمقى, ахьмакъ, глупый боху ду, جاهل вайн мила ваьш ду, ма чӀогӀа Ӏовдал бу уьш боху. إذ, хӀунда, так как, إذ فضلوا الثوم والبصل, хӀунда аьлча царна гӀоле хийтира, فضلوا, царна гӀоле хийтира чесноккий, хоххий, على المن والسلوى, то есть они предпочли чеснок и лук, чему? Манне и сальве. Салва, манна Ӏаддитина, и важа гӀоле хийтира царна боху. Ма чӀогӀа Ӏовдал бу уьш. ولهذا قال لهم نبيهم, цундела церан пайхамаро цаьрга элира, منكرا عليهم, царна реза воцуш, هذا الانحراف, реза воцуш, стенна реза вацара, منكرا عليهم هذا الانحراف, церан галбовларна реза воцуш, في فساد الذوق, то есть церан галбовлар мичахь дара, церан вкус юй, ذوق ша вкус боху ду, то есть хӀума харжа ца хаар, церан и галдалар, цу тӀехь галбовлар дуй, цунна реза воцуш цо цаьрга элира боху. ХӀун элира вай, иншааллахӀ, юххе дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين.